Ia, whatalo whātu le malu le tātou. E ka le sea ia me se whai la tōlo mwhai na maua mai e le nei tu lau ua tātou whilo o iai. Ai se o tātou te talo, o teile tua le nei vaenga le aso. O le mātou wala au ia te oe anga le mai la u fio. Lau upo mōli mōli. Ia oe anga nga pa ia lo mātou sosoani sili e sosoani mo i mātou. Nei mātou mō pēr le whaalinga ma le poto i nei mātou i loa ila ua fio lo mātou o tua. Ina ia mātou i loa ai o mea le lei o mea tāua ma mea sisiri. O e tāpe nei na mo i lato e tau tonu whātou tua i lau fio. A mata i lau fio whaau se e wha mai a ina lo lava vi inga. Ona o Yesu. Amene, mamene. Ia o le upu mōli le tua le nei vaenga le aso. Ia o lo whapena mo maile le tusia Mateo. Mateo nta apus fuma leono. O lono whai pus fuma tolu. Se o atu whai pus fuma leiva. E whapelon whai tawina. Wa maliwa atu Yesu ila wile ele o Kaisaria e Filipo. Ona fasili atu wa ilea o ia i ona so. Se ale upo tangata ila tali o tangata. Po ai. No lato whai mai lea o le upo isi. Mai o oe lava o Ioane le Papatiso. A isi o Elia. A isi o se tasi o le au perfeta. On feta lai atu le o ia i a te la tau a o tau. Pese ala o tau upo i a te au o aia. Mai ona tali mai ai lea o Simona Peteru mo whape mai. O oe lava o le keriso o le alo o le atua soifua. Tali atu leo Yesu i a te ia amu ia oe Simona Paiona. Awa whauta e leo tangata na ia whaali atu i a te oe. A o rou ta maa o i langi. O te whai atu nei au i a te oe o Peteru oe. O te atia e fo i lau e ka le si e lungo le nei papa. E lem fai fo i fai toa se oli o na manu malo mai ai. Mai o te watu fo i a te oli ki o le malo le langi. O se mea fo i te fususia le lau langi. E fususia le i le langi. O se mea fo i te tāla i le lau langi. E tala talaina fo i le langi. Whamanue mai le atu e whaitawina o lana fionga pa ia. O se autu po o se maue whapea o na ta ina i fo i whina ngalo maroto. O le whai upo le e sfulma le valu e whapea. O te whaiatu nei au ia te oe o Peteru oe. O te atea e fo i lau e ka le si lunga le nei papa. E lema whai fo i whai toa se oli o na manu malo mai ai. O upu i o upo le li o Yesu Kiriso. Ina ua ia whasilingia o na soo. Po ai tonua ia i la tau. Ia a whafonga iai o tali ala au soo ia te ia whapea mai o Elia, Jeremia, o Ioane le Papatiso. O se tasi fo ala au perfecta. Ai mana o le li o Yesu Kiriso. Po le a tonua le mea o la tau. Mai tawina ma la tau ila. Po ai moni lava ia. Le lanta li e lope e teru e whapea. O e lava o le Kiriso le alo le atua. Whapea le upo le li o Yesu Kiriso. Peteru, ia, sa o le lei oe. Ao lea, ele i loa mai oe seisi, o le whaalinga na watu ia te oe. O se au tū e whaau awaia le nei avea i e whapea. O loo tau aveina le kalesia, le mana o le nganga pa ia. Ua whaavai nei lunga le li o Yesu Kiriso le papa mautu le kalesia. Ai mo mia le whaunga ma le mana, e le ngata i lea o le matau tio le tua. E whaua wai le ngā luanga po le ekalesia wa whai nei. Le ekalesia le whawhana wina i laso le Pentekoso. A le wa amata nei o na whawhawina e ala le mana ma ngā lua malosi mai le ngā pa ia i lungo le au so. A e whawhonga mai la ia. O na e mai tau mai le ia. O le whina ngalo o le atua. Ia iaila na ekalesia e mafuta mai ai. Pela wana whai o le tangata i le amatanga lapa. O lo whapea o na nau le atua ina ia iail mafutanga lea ma le tangata. O lea sa whapea o na ia whaiail tangata ilo na whaatusa. Ma ia whapea ai o na tuwatu le tangata. Na te vai ia le lalo langi ne wa umana ia whaia ba whamai o sesi lato ia wale lei mea uma. O lona whina ngalo, ia mafuta ma le tangata i mele lei ma mea sidi ma mea mātango fie. O le whina ngalo leo le atua. A ua foi la, ila amatanga la vala atou ia,
o le laulangi ai o le na whaia mo le tangata. A o le langi ai o le no fuali o le atua. I sa ia ono sumo le ono whaiupu mo mue whapea. Mai o lo whapea na whetalai mai o Iova. O le langi o lo no fualea. O le laulangi o le mele tuwai o vai. O I where fale o te whaia moa. O I where fo I le mea o te malo lo iai. Le lai ai whafonga mai. O whesili le tua. O le langi a o le mea fioa ia. A le langi nei e fia fioa ia o ia. Le lafe mai a ua fio atu le laurangi. O feo se fale o te malolo ai. Ai le mawhaila na fio le atua I se fale whai e tangata. A ua whailanga o tangata ai ia wale o toa ato o toa. Ina ua pa u le tangata I lona leo stai. Ma le whaatau te e atu le tua I le mea sa whaatu la whoroina le atua. E awana I ona whai ia. Le te ola le mātai o le lima e whapea e mta apu le lima le whai bo tausufu ma le wha tausufu ma le lima. Whamai ai o te whai atu ia te oto, awa lava nei tauto. Awa nei tauto, awa le tauto I le langi. Awa no whali I leo le atua, po le laulangi. Awa le me tuai o na au, po I o salema. Awa o le ai leo le tupu sili sili. Ai whafonga la iai, o le ua whailo mai le atua. O le laulangi ai a fio ma le laulangi. E fia fea fio ai o ia whaatasi mo tangata. E fi ese fale sa uma mapu iai, ma malolo iai, e peo na ia tala no mai le isa ie ono fuma leon. Ina ua tuina le lalolangi ia atama e valato te e ngalu ina ma whapea o na no nofo ai. Ia, ese foi mea tangata la tau mwhai al tangata whailo nei loa malon pot. Ai le o mele whina ngalo i le tua. O le mesa whina ngalo i le tua. Ia iei le mafutanga. Ma ia usta iatu ia te ia I me uma. Le lana le au sier wha moe moe le ina wanga sala atau. Wanga sala toi ma e wanga sala uma toi mai lato na whana na umai a te la ua. Le lana toi sa ili ia le atua se isi le lalo langi nei. Manto voi, mai ofese me au malolo ia. Ofese fale o te nofo ai. Ele nofo se fale pe o le fale le atatu te nofo ai. Renga le atu mata utio le atu sisi le ese. Ele mawhailo na mamalu na iei tutono me whai e limo tangata. Le la na ia toi whai ele whea ngainga ma Abraham. Le la na o si ele la whea ngainga. Ele kene se sfuma le fitu wha pe atu lole ia Abraham. O hau le atu e o le malo si umalava. I e sa vali o luma. Ma ia sa o la wame. O mea le tua. E mena o mele le ma me sa. Ele mena o le atu ni me wha le tonu ma ni me le leke. Le la o isa ili mai maua Abraham. O na o le whai upo e lua. Wha mai la tala le atua I Abraham. Tate o sir whenga ma oe. O te matua whaato te le ina lava lau whana. E manto mai fo ina Abraham wa. Ia ma sewa fo ile leo lea e leise whana. A o le la wosi le whenga. O le whina ngalo a le atua. Ia ma futa mai yon tangata. A wat whai upo e fito mta apu lava le suma fito. Wha mai o te whaatu mauina fo ile ta whenga ma oe. Ma lau whanau. Ia la tupulanga pe ama vai atu oe. E whai ma whea ngainga e whaavavau. Ia whai au maatua ia te oe. Mau whanau pe ama vai atu oe. Whamaile atua o te mana o Abraham. Ia whaawau ale me le sailo finangalo. Ina amatanga ina ia fio ma le laulangi nei. Ma ia mafutaina o ia whaatasi maona tangata. Le la na whai e mar folfolanga ia e fo ia Abraham. Whamai o le whea ngainga o ta whai nei. Ai ei le taimi e whapea o nano whopolonga ai whanau au whanau mo le whase lau tausanga. Le la whatau no ina ua whapea o na o leo le la mala I le laulangi. Le la sa whapea na o umai leo lavala ia Iakopo ia ma whanau a Iakopo ma le nuo le atua wa sue mea ai lea na I o leonge lea angai e kupito. O le iei le tama leo Iosefa. Ina la le whapolonga ina mo le whase lau tausanga. Ai vava aila I mea le tua. Sa ia toi fo I mai lava yon tangata ia na whaile tau tonga le. Ina ia ian mafutanga lea. Ina ia whapea na mawhana al mafutanga lea. Ma ia whaia I loa ia le whatonunga ia Mose. Ma ia whapea te ia Mose. Mose, sa we alu e maile nu. O te mana o lava ina ia maile nu. Le anga le ua ngona ina ma ufa longo atu. Le ua matua I polonga lava I whainga I tono le nua I kupito I le tupu leo wharao. Whamai lola ia le tala le atua. A whapea tau teo mai. Ia ona whaile o le whale whitawhai. Le whale la le whale whitawhai. Fo lele. E uma na si atu le mea pe a whapea malanga I sala eru. E na ngai atu ai la ia. Ina ua mai I sala eru.
ma ua whapea o nā ngai atu le nu na folfolaina. Whamai o le au whaaniu tūle i le au. A le afi whaaniu tūle po. A o le po, o le afi le malama lama ima mawhalwhana i le nu. Ai a o le au, ia o le au whaaniu tūle e whapea o na muli muli ia i le mele hanga i atua i le au. O le finahalo ale o le atua. Ia iai ale mawhitanga le maltangata. Ia iai ale mawhitanga mawhana. Ina ia iai ale whisota inga le maia. Le tio lava ina ua whaawawai a tūla whono ma whaawawai pia. Pangalea, ele mawhai o na ato o tōl tangata i tauranga na whaia. Ina ia mawhai pia o na mamā mwhai ngofie. O na fio mai le atua ma mafuta le tangata. Lea lana i lola na folfolanga ma whapeane. La, a mai le fisosoani mo le tangata. Le na fio mai loi Yesu Keriso ma whanau mai. O ia o le whaola mo le laulangi a tō pete iane. Ina o umalanga luanga tala i le li Yesu Keriso. Wa toi whaale leia nel tangata ma le atua. Wa whaamamaina la na sala. O le o to iei le tangata tuai le sa whapea. O na whaamamai ala le toto manu. A wa whapea na whaamamahina ni mata wa me toloina tangata. O na le toto le li Yesu Keriso. O upula ia le li Yesu Keriso. Angwa foila. O lo o iei le ngā luenga talai. Ma o ye fo le taimi fa amuta ile nga luenga le ale Yesu Keriso. Le lan fa pe lon lan sa una ngam ta bu suma fa tu se yoni. E fa pe mai fa yu suma le ono suma fitu. Fa mai o te fa ya tu foi ile tama. Ona foi mai le ya te o to le tasi so soani. Ina ia tu maupea o ia ya te o to e fa vau. O le nganga le tupu mai ya ile upumoni. Ele mafai la langi ona talia o ia. Awa wale va aya o ia. Wale o lofo o ia o tau o tau lo ia. A wai tu maupe o ia ia te o tau. E iei fo o ia i to tonu ia te o tau. Le atua la leo le ua fio mai ala lo na nganga pa ia. Le ala ua whamamaina nei la le malu malu le po le tangata le mana o le atua e fio a. Ina ia mawhai o na saulon mamalu. Ma tau aveina lo pe o na e whafonga mai nei. O le ekalesia. O lo lato tau aveina i le mana o le nganga pa ia. Lea la ua fio mai lola nganga po ia, ma ua whapea lola na iai ma le ai ata tau lea, e ngā lue ma iai lea tue le lorangi nei, ina ia iai pe lea tue malona maru le mena, ia whaia ma o mfufuanga le amatanga, ina ia mafuta pea ma le tangata, ma ia manuia le tangata na whaia i lona lava whaatusa. Whai mai lola tala Paulo i le mata upu lea e tolu al mo tusi a konita whai upu suma leona, mai, tau te leilo ea o le malu malu o tau o le atua. O loo no foi le nganga o le atua i to tonu ia te o tau. Le nganga la le o le atua, le nganga pa ia le o le atua. O whanau fo wina i tātou e ala ia Keriso Yesu, ma o whaola ina i nei lalo tātou a nganga. Le ala wafio mai le nganga pa ia le manofo i tonu ia i tātou. A le mta upu e ono o le tusi ai lua ko nita o lona whai upo suma le ono. E whape ai upo a Paulo i le kalesia lea. Pe whape whea o na loto whatasi o le malu malu o le atua matupua. Awa o tau le malu malu o le atua soifua. E pe o na whetalai mai ai le atua. Wha mai o te nofo i to tonu ia te o tau. O upo ia, upo Paulo le kalesia i konito. Mai o te savali fo i to tonu ia te i la tau. E whai a mo la tau o tua. E whai fo i la tau mo o tangata. Wai ele whila ngalo le atua le mai le amatanga. Whai le tangata e lona whaatusa. Ma ia whapea o na ielfisota inga lea mawhana, e le mawhai se mea o na motu sia le mawhtanga lea, o na nota inga lea o lea tua, ma le mo mitinga lea, ina ia iai pea le mea lea, o le la mawhtanga wa la lata lea, ma le tangata na ia whai. Le te o atala, o le tusi eskielo tosu, ma le fitu whai po lusu, ma le fitu whai mai, e iai foi lau fale ia te i lātou, e whai au mo lātou atua, e whai fo i lātou mono. A fio mai le tua. Ele se mea nga iai. Ele fio i ele fale po ni falsa, po ni malmalu, po ni fale u fausia i o tatou mafau faona po nei le ai. E a fio mai le tua elona mamalu. I le tangata le ua whaia elona whaatusa o le malu leo le tua. Manto foi ina ua maliu Keriso. Ua whaamamaina le malu lea. A wai le mwhaina fio mai le nganga pa ia. I se mea palpalape ele lea pe le. A leala ua whamahina le toto Keriso. Leala ua whapaia ina. Ua mawhaina ina fio mai le nganga pa ia. Ma fio to tono o tangata leo wata ua o le malu o le atua soifua. Le momotu se pe teoro mata a poe lua alfa i poe lima whamai o tau foi wati na ina o tau
Pei o maahola o le whaleanganga o le awosi taulanga pa ia e watu le taulanga whaleanganga e maalie le atua ona o Yesu Keriso. Waila, o le o maile manuia maile langi o whamai o ta ua nil tangata u whaolaina ma u whamaina toto Keriso ta lia le li avea mona li i mona whaola whamai o la tone o maahola o le whaleanganga. O le whale o fausia i le whaatusa o le atua, o whamamaina le toto Keriso, ma ua whaapeo na ngava ai, ma ua whaapea o na tali maroa ai i tātou le malu lea, i le anganga pa i o le atua wafio mai le lalolangi nei, o na wafio i le li o Isu Keriso le langi, ai awina mailo na le anganga pa ia mo i tātou, o na olana whetalenga, a o walu, e a mai le fisoswani. Le fisoswani la le, olo iai mai tātou le taibi nei, a wafo ila le whamai, e le iloa le lalolangi, o le me fo le vevesi e le lalolangi a wafo e whai atu me whaaleanganga e le malama, wai whamai le fionga le atua, e whaamasino tangata whaaleanganga, tangata whaalitino, a le whaamasino tangata whaalitino, tangata whaaleanganga isa, e le malama i lang o mea ia, o mea whaaleanganga. A e whapela te tala lo loto atu natu lo tangata le lio Keriso Yesu, o na vaia le lesi o manga le wa aia o tato matalea, o le si o manga le o lo iai le atua soifua, na ia whaia tangata ilo na lava whaatusa. A wa almata upo e lua o le momoltu si a Peteru, o le whaipo iwa, mai o tau o tupulanga o fifilia o tau, mai o tupu mausi taulanga, o nupa ia, ma le nuu na whaatawina mai e le atua, ina ia o tau tau watu ana ngā luenga le lei, o le na wala au ia te o tau, nai le pouliuri, e o atu le malamlama i matua i ofua ia. Te ilo oia e o nei malamlama i mea le tu, i matua i ofua, e te le te tonu. E te lolo le lei o le atua, ma e lolo le matautia malo na mata ngofia. Wa e lolo le whaatustusa le wolanga tuaile na iai, mai le olanga fō le o iai. Aisa, o mea e whai loa mai langa o le hanga pa ia, e whai loa mai a me le lei o tatu wola. Aisa e whai loa mai le lei o le li o Yesu Keriso, ma mea o ia fola mo i tatou. Ma tō fwoi lao le hanga pa ia, o ia lava ia fio i mea uma. E le ngata o ia, e sila fia mea uma, ai ma whai e ia o na whai o mea uma, i le whenga tuai sa iai o ia, ai a sau la pea fio mai le hanga pa ia, e sau i mo se sain mai po se mea fo ile lea o se wha moe au tū, e le ia fio mai e nofo tū ma wai, a ina ua wha peona folfola ma o le Pentecosta ma uina mai le hanga pa ia, le o le ua fio tū maula o ia le laurangi le nei, ina ia mawhai o na wha peona wha te wina i tātou o le malumalu, o tātou fo le mana mea, o le tātou o li o Yesu Keriso, a hao mai le taimia fio mai le Yesu Keriso, i lana mana mea la te mafuta ma whai poipo, a ua uma le wha tāpena, o ngā duenga le nganga pa ia, e wha manatu ma wha mama, e ala wha manatu mai le upo le li o Yesu Keriso, e wha mani nai lana e kalesia, po le manu lea, e a fio ai o ia, le tio a wha mai le tu se a tāwita, salamo se lautou se fulu ma le iwa, wha ipo e fitu se auto se fulu mai, o te halu i whea i lo wanganga, o te sola fo i whea ai o luma, mai a whai o te alua i le langi, o iai lava oe, a whai e fufola so moenga i se oli, wha auta o iai lava oe, a whai mo au apa au o le tae ao, ma o nofo le tulu inga o le sami, e tai mai a te au i lea lava mea i loa au, e ta au fi mai fo i a te au, i loa au taumatau. O le nganga pa ia, a te mawhai o na whai mea oma. E le mawhai fo i on tātou solai, fa mai o te halu e whea mai lo wanganga. E le se mea e tātou te lafia, sila fia e le atua mea oma, ona o lona nganga pa ia e le ngata, o lona nganga pa ia le na mafutaina pe whaatasi mai tātou, o lona nganga pa ia le alo o fiu te tonu ia te tātou, a o le nganga pa ia foi lea, e a fio i foi lunga ia e tātou. Le nganga pa ia la le tātou te mo'umia, ina ia iai la fisuia inga le leo le tātou soi foi, wanga ma le ola le nei, wa o ia lava, o le tātou fiso soani sili, tātou te wha moe moe ai. O ngā luenga patino la a le nganga pa ia, o lana ngā luenga le ito tonu o i tātou. Man tō foi, o le nganga pa ia lo mafutaina pe whaatasi mai tātou, o le nganga pa ia le o lo ito tonu ia i tātou, ma le nganga pa ia i lunga ia i tātou. O lana ngā luenga la lefa i tonu ia i tātou. O memo mua, o lana ngā luenga lefa i, ina ia whapeo na tino mafua mai lo tātou wola wha le nganga ia manuia.
O le fio ai le nganga pa i tutoni e tātou. E mawhai au nā li ai fua wha le nganga po fua le nganga i o tātou tangata. Ina e tātou ngā wai le atua, ia matu mau mo sta i atu lana fionga po lana upu. O le apa ai fo i fua le nganga i o tātou tangata mo tātou o langa. Mai ua ni tātou tutupu i a te ia. E le ngata o le oli oli, o le alofa, o le file mu, a le tela oisi mea alofa lo o whapeona, na whailo mai la nā fionga. O mea ia whai le nganga pa ia. A wa fua le nganga pa ia lo whapeona i hei ilo ta upe lima kalitia. Lusu ma lua, lusu ma tolu whamai. A fua le nganga. O le alofa, oli oli, o le file mu, o le ono sai, o le mata alofa. O le anga le lei, o le wha maoni, o le anga maluma le le ngau ia. Whamai, e le wha atu la fono ina me whapena. Vai mea le nganga pa ia. Ai te oile alofa. Wai a te oile oli oli. Ai te oile alofa. Wai a te oile file mu. Aisa, o mea le nganga pa ia. Ai te oile alofa wai ele ono sa. Wai ele mata alofa. Wai ele anga lei. O le wha maoni ma le anga maluma le le ngau ia. Whamai o mea ia. Whamai, e le wha atu la fono ina. Te o mana ia mea le atua. A o ngai mamlama mea le atua. E le tau yentu la fono. Wa o mana ia sa o le tonga ia te oilanga. Le wai ele le fesosoani. O ia o le ta ia i tātou i mele leima mea sirisiri. Ina ia whapeo nā tangia i lea tō le leilea. O le ua fio mai tonu ia i tātou. E ala i lo nganga pa ia. Le ala wa ia i tātou. O le memo moana te whaia mo i tātou. Ina ia alia e mai winga o le lei po fua ia whale nganga. Ina ia mawhai o nā tangia i lea tō sirisiri. Ese ma le tua le lei. Ma tau lia so se fua o la au. E te le alu e li lalo. Te lo le lea tua fua apu ma fua moli, te lo ma o tua, e te lo fo ua pula, e te lo fo i ele pula, e te lo fo ua mai, e te lo fo i o lai manuia, e fua nei, e whapea ia se ata lo o mai fua ne valenga, e le o fia le tangata, ua whapea o na iei fua lengang, o iei file mu, o iei le oli ori, a iei me vevesi, a le aia ma se vevesi, o la lava e toa, o lo iei le alofa mai a teia, a iei me fai, e mua na va aia ia fua i o le nganga le la tō soi fua ma le ola le tioa upo le lio i suke wisa na whape mai mta abu suli ma le ione la whai upo lima mai o hau nei o le vine a o la o tō mai o le tu mauma ia te o hau ia te ia o ia lava i fua tele mai a wai le ma whaia o tō na whaia se mea tasi pe a wa o le iai oi vai po le ala tātou sila fia malu tātou i loa poto o wina malu tumai o te whape atua e le taitai au na tātou i loa me lo loto le atua ma me olo iei le fila ngalo le atua se vanga nā wa tātou iei whaatasi maia mo le lala e le mwhaina fua se lala e le whape a lua tulo le la fua ma le tipolo e tango loa tipi mai le si lala tulo tu i au tafa e whape atu ia fua whaatasi la ma le tipolo le e alo lua ma mai pe e le aia ma se fua toi fua mai esa o le o toi so o i le la au e fa pena i tātou a le so i tātou whaatasi maleli e le fua mai winga le lei ma me sisiri e atangi ai lo tātou o tua nona lua le me o lo whaile ngangpa i tonu ia i tātou e fe so soani ma wha whana ia i tātou so soani ia i me o so i whanga ma le ola le lei me o neva i tau o lo tau whaaso le fua a matana na talaia mea vi ia le tua ai pangalea mo talai mea a wale ni falfa ngā luanga wale ni ngā luanga pangalea wa amata na so se mea e tātou te to manga iai wale o to iai se tali lele o le o talai mea a tātou te le lo foi po le ale si mea o lo o hanga i mai a o le tua le ale lo nanga pa i e fiso soani e tātou e fiso soani e te oe e avatu ale file mu lo loto e avatu foi le fie lo tangata e avatu le wha mo ola mo atai au e te le po pole ai me pa vava i atu pe te whalongoto o tupu mai se mei i o tupu mai se mei o pa wale mei ai na lo whaftai ai le to wa iai lo fiso soani o i le fiso soani ana ngā pa i ane wafio me tonu e te oe ina wa talia le li o i suke usu e a vea mo wali i mau whaola o le upu soani lo whapena wha o ngār whai upu suma leono o le tusi le ai fo ia Ioane. O lo sau mai le upu e lene ta o le Paraclete. E whapena tani e ina, he's our helper o le tātou soani. Ai fitu ia wala lo tau whamtala ina mai ai e soani le momua na te whamawhana ia i tātou pe he's a comforter. Le ngātai lea e whautua mo i tātou, he is our counselor.
E le ngata le fi so soani me umalawa, he is our helper. E le ngata fo ile, e fautua mo i tātou te talo. Tātou te le lo na hole atu i le tua. A le nganga pa ia lea, se me so o ia me lo loto ma me lilo le malo le tua, ma le whina ngalo le tua. O ia na te whailoi e tātou me tātou te ole atu iai. O na ngalua e mai lea matali mai lo tātou o tua le ta mai le ngata ina. O lo o whaia le whaiva le pulwanga. He's our advocate. O lo o whaipeo na tū le vā mo i tātou. E le ngata fo ilo e whamaia, e whamalosi mai i tātou. Te mi tātou te vai vai ai. Whamai e whamalosi au mai i tātou mea tātou te vai vai ai. He is our strengthener. Whamai a Paulo whamai, a o vai vai. Ona o malosi e lea. Aisia, wa umana mawhai ma le loa tangata. Au le nganga pa ia, e mamao ala na sila malana tōwha. Na te iloa le leimea e whaaloto tele me whamalosi au ai i lo tangata. Ia malvanga mulumuli na e fitu iai. Whamai, o ia whaalatalata mai, ne mo mia se whasosoani. He's our standby. Po le ala wane mea oro e mo mia. O le iai lava le whasosoani o lo whapea, o na whaatalitali mai a te oi. Pau wale mea, o lo wha moe moe mai te donu mai whaatua tua e a teia. Sa a elesi like titi na aua botau a fiafifu. A ea ilunga wale lo wha te saulalo, au pung sa. Tangi mai lo lontama, wha mole fia saulalo wale lo saulalo. Wha mai lo tala a lontama, wha pa u mai. Na lo wha pa u mai ai lalo. Wha mai tala lai titi lea, my daddy, e lem whaino o wha pa u atu te fefe. I te ua la vea. O pung sao te le lopo le me la fai. Wha mai tala altama, na lo wha ma mulua. O leo te iai i o te sosoni atu i atu ai. Nana wha mulua limo lai titi lea, palasi mai a, o lai wha tali atu limo sion ta mai sapo i ate. Te loi tātou, e ala na whainga taun tātou la ngona ina mai lole sosoni lea. So le tele i o mea o mau e tātou. O mau le loa, o mau silafia, o mau tele o mea, mal tele ta mau ainga. O mau o na waiei le whare, waiei le tāwale, waiei mea umo, o tele mea ai, o tumul pusa aita. Au te whapea atu i atu, nā mea, e alo loa o matuma mawai mea ia. Au te whae atu i atu, a whamamulu mea leo langa, nema mea o lo whapea, na nau iai o tātou loto. Ai se e whapea na tātou tapa, i le whasosoani o lo whatalitali mai, ma whalatalata mai. Ele ngata e whatalitali, ai whalatalata mai. Ele mamao. Ele mamao. E whalatalata mai atu, e sea. Rangai te ewa e i loa ifo, na e popole lea, au lo iai o ia whatasi moi. An me muli alo whai e tone a te tātou, na te ina o tātou wala, ma le tātou savalinga e le mea o lo tātou e nei. E se le mana o se mea e te ilo, mea nei te alu ia. A leo langa le nei a whape te alu, e te le ilo se mea te alu ia. E le ngate te popole, e mai mawad pensino tāwale, e le ngate le, te wela vea mai pe e te alu te whale o se ainga e te le ilo. Ai wha mai, o ia, e ia e tātou, i mea umo leo langa le nei tātou soi fua mai o lai. Ai mo mia fo se te inga lo langa i tono lo ainga lau whanau ma lau ngari. Se o ia te inai o i mele lei. A whapea fo o tau ainga lo whapea. O na iai se whaalo lave. Po o lo iai fo ini mea tunga. Po iai fo le whawhitauri. O te whapea atua ia te oe. A e malama i le ngaluanga le ngā pa i o lo whaito tonu ia te oe. Pau al mea o lo whamoe moe ia te ia. E tai ia te oe i mele lei uma. Ina ia manuia i le mea o lo whapea na whea ngai ma oe. Se meo whapapole ina i lo loto. Se o ia lava tai ia te oe i le ala. A whapeo tau sa ili sa unga luenga. Se o ia tai ia te oe le me whai. A tau sa ili se lenga. O ia tai ia te oe i upo e whai. A tai se meina i whapea o na whalelea. Se o ia e mawhai ai. Ono o tātou e tai ina le anganga o le atua. Upo lea Paulo on whaile e kale se rom. Ta upo e valo whai upo suman wha. A wai la tau umo tai ina le anganga o le atua. O atali i la tō le tō vai le mane. A on te ina i tātou. E le te ina i o tātou la ngona ma te whaalongona. E te tātou e le ngango le atua. E le whaia ni me te la ngona ina whatua. A whai se mea le ai. E te whaia ono lo whaatua. Tua ia te ia. Ma lo te tonu lana fionga ma folfolanga le li Jesu Karisto. Wha moe moe loa. Le ngā te lea. E ngā te iloa. O ie tūmo o iso se mea lo whapeona whea ngai ma oe. A walo whalatalata mai a e whesoso wani i a te oe. O te whapeatu i a te oe, i e tau mwhaina i e iloa, o na whaalongo o matau tala atu, matalano atu i a te ia, e whailoa mai a te i tātou mele i o mai. I mele i o mai.
o te whapea atu e te oe, se na o le nganga o le atua whai loa atu e te oe. Awa oe la tali o la whino le atua. Pa wale mea, wheso tai atu e te ia. Ai se whai loa mai a tai au, ma le leilu manai. O te tonu whapea tātou e le sila fia le atua, le wha mai o COVID-19, o le vāna sila le atua mau ama nei loa mai. A o i lātou umalawa, e le o whapea na whapopole in aisea, o whanau i lātou e le atua. A te tonu wha nei vai taimi, te leo tangata wha o leina, ma tangata o tu atu le lātou ola le atua, whiwhiwhi tangata lātou te leilo le atua, aisea, e le se wha moe ola o iai, lātou te leilo a tai au, au tangata o lātou i loa le atua, ma le matau tia o iai le atua, e le ai ase popole, e le tau whai se mask fo, i le le pe tau whai se mata pule, le se me whai fu na mata pule esa, se o lo iai le atua matau tia, o lo iai le au le atua i o luma, o la e te savali atu, se ale le au le atua ea, te pili ese nasi ama e te popole, a ele popole la, o na o lo iai le ngango le atua i te tonu i atua, esa, o le whatuotua, e le mawhai e le fefe o na whapea o na manu malo i le whatuotua wa iaia i lātou te iloa le atua. Tele tangata ua whea ngai matulanga whainga whita uli o ngonga i le si o manga o lo tātou ola nei. O na ele muli te inga le nganga pa ia. Tele au tātou se whai alu tātou iloa. Whai alu tātou mawhai. Whai whole ona o mea ia i tātou. E alo loa mea lo ia o ao mo mātou lima. E alo loa uma. A o mea whai lo mai le nganga o le atua. O te whapea atua ia te oe. E le aia se mea te popole ai. E talia e malie fo ilo lota. O mea ia, mo na o le nganga pa ia lawa i mawhai ona i whai. O le mea o lo whapea ona whai e le nganga o le atua i tone te oe. E moni mau lo ia le o Yesu Keriso. Whamailantala, o ia lava e moli mau mai a ta opule le o Yesu Keriso. E tu sale le ma ua. E le ia ma se mea se ai. Le ti oina ua fio mai le nganga pa ia le aso Pentekoso. E le whate ia le so na la toiloa e tu sale leia ma Yesu le sa la tau mafuta. Le ia se senga. O le langona le o ia iuina le o va ai atu e tino mai le ngapa ia. A o le loto tele o le mawhai o la toilone. E le ia se senga o le ngapa ia. Ma le teimi sa whapeona iei whaatasi ma Yesu Keriso le lato te tai sa whapeona lato iai. Whamai lava o ia na te si itia ia tea. O le nganga le e na te si itia le upo le atua ma le swafa le li o Yesu Keriso. A wafoila e le fite na i le nganga o le atua ma le upo le atua e fe moli ma wa ia. E ngā lue le nganga o le atua ina ia whailo ia te o Yesu Keriso ma ia moni a te o le mea na whaia le atua. Ma wha manatu ia te o le upo lo whapea o na teu lo loto. Ai whanonglongo le upo le atua. A wane e whapea ne wana se upo e fola le ai. O le teimi o lo loto le upo le atua po whea lava te whaafonga iai. Whame e le toi foi fua le upo le atua. A ona e te li tonu, a ona e whaatuotua le upo le atua. E ma whaia le upo le atua. O na suia si o mangalo i e tangata polo e mai. Po le alfa fitauli ia te o te whapea atu ia te oi. E le aise me ma losi e sili atu. Nai lo le upo le atua. E le ma whaia le meo le oranga le na suia le loto le tangata. E le ma whaia le tele o mea na whaatupu le alofa. Wa e alu uma. A le mana o le upo le atua. E fesuia ina ma whelua ina. Mea uma. A wa o mea ia ma whaia le nganga o le atua. Wa ngalue atu. E whaelo atu. Le tia upo a le whaisalamo. Se lau sufu maleiva whai po suma tasi wa mai. Wa o teu i lo loto la wa fionga. Ne o anga sala ia tia. A ona manuia lo bolanga ona le upo le atua. E te leto ina nawa i meo lo langa nei. Ana lo fa pe atua le ia wana o e alo o tu o te fa moi moi ai fa fta i tele lo ngapa ia o fe so soani ia tia. Le si o manga o meo lo fa pe ona vai ai lo tangata. Le ai o e lava ngapa ia o lo fe so soani sidi. Ile si o manga lo wola e nei. Mai o le nganga pa ia na te whailom whapula ia te ore whaoltanga o saunia le li o Keriso Yesu na te moli mau watu lo nganga o i tātou lava o le whanau le atua soifu. A o na whamaolalo tātou loto. Le liu ese mai le olanga o lo tātou soifu o maolai ai tu inato tātou tangata i pulea e le atua e ala le sosoni ma le mana o le nganga pa ia i o tātou ola. On tātou wa ia lea o a inga manuia
o whanau manuia, o lumanai manuia, o na ua iei whaatasi le atua mon tangata, e pe o na nau i ailo na whina ngalo, i le amatanga le fofonga, ina ia mafuta pe mal tangata. O le mea lima, e whaia le ngang pa i e tutona ia te tātou, na te ao ia te oe i mea umalafa. Iei mea o le oranga nei le o el tātou mwhai mo le tātou i loha. A iei mea o le ainga e whapea o na tū ngā pe o lo whapea foi, o na maa ale, le ai, e o mai ai tātou le tāla e whai ma upo e whai, e na ia mai e while e mua le atua, o e mawai, e maua mai a nganga pa ia lo tātou so saini. Tāla le aleli o isu ke isu, mta upo suma le wha le yon, e lusu ma leon, ale so soani o le nganga pa ia lea, e awina mai le tamai lo ingoa, o ia lava na te awa o ia te oto i mea umalava, e wha manatu mai foi o ia te oto i mea umalava, o whai atua ia te oto. Te ilo a e whanongo longo, pe e te su e upu ma o onga le li o isu ke wiso. O te whapea atu a whapea tele o te tonu. E umaifo lau su enga lea, a matua e te li tonu hai le lei o le li o isu ke wiso. Lei se mea le anga e whapea na sao noa ai o ia, po se mea le mautu, ma se mea le mautonu. Wana o upu a le ola, ma upu whala i au, e tau fia i le loto le tangata ina ia manuia, a wale atua na ia whai le tangata ilo na lava whaatusa, le isa ia suma le tasi, al whai upu e luha mai, o le nganga o le li, o le nganga o le poto ma le mawhau whak, o le nganga o le whaatonunga, pe whaatontonu ma le malosi, o le nganga o le malmalama ma le mata o le ri, a o ngai malmalama i a wala ia ma winga ia ma ta whaioia le nganga pa ia, e te leto e whaapopoleina lo tangata. Awa e whaamoe nei le fisosoani sili, na awina mai e ala i le li e o Yesu ke riso. O le vaenga muli leo le vaenga le ngapa i alo whai lunga i te oe. O le nganga leo le atua e whaatapena oe, ina e whaongaina lo tangata mo lona whina ngalo. Le kalatia mua al whai poe valu pe ta i hui lava ina tala ina e i mātou po se angelu mai le langi i te otou se tala le e ese i lea na tala ina atu e i mātou i te otou i antema eloe o le upu lea le atua i le aia se mena te suia. Antema lo nuinga wha leo ngā wha umal tangata e sau ma tala inga se o te lea tala inga se wa iei neima wa oina i o tātou tangata. Pau wale o onga sili ma le onga tāua ma le o onga moni o le iei nei o le o onga mai le fionga le atua. E leo se poto masani po se te mao a ingo manatu se tangata e wha vai ai. O le upo le atua, langa o le upo le atua fa mai e le ma vai le upo le atua e umatu le langi ma le lau langi o le upo le atua e le ma vai lava ia o le upo le e fa masino ina i tātou o le upo fo le atua e tu mo i tātou o le upo fo le atua e la vai mo i tātou o le upo fo le atua tātou te loto te tele ai ina ua fio mai lona nganga pa ia i to tonu ia i tātou luka i lusu ma le fafa i upo e fasu ma le iwa fa auta o te awina mai a te o tou le na folfolaina lo ta maa ai fa mai o tono nofo le ai se e fa ofuina o tau le mana mai lunga le ngā luenga le nganga pa ia e fio ifo lunga ia i tātou ma wha unga mana ina e wha onga ina o tātou tangata a wale fina ngalo le atou wa o tātou ai o tātou o malu o le nganga pa ia fio mo le wha onga ina le ngā luenga mo moa e wha upo e valu o le lava e tala no mai ai e maua e tau le mana pe a fio ifo le nganga pa ia i lunga ia te o tau fai foi o tō mamori mau ia te o Salema i Utaia, e le ngata i lea o Samaria, e o lava le tulu inga le lalai, a fia ifu le mana leo le ngapa i lunga ia i tātou, o ia le loto tele, wa o mea ia na wa ia i lunga le au so. Ina ua whapena a fia ifu le ngapa i lunga le au so, sa whapena liua masuia o lātou tangata, wa le o tō ia le fefe, ma le whaavaivai, au wa toa le loto ma leo tele, wa liua le masau salo le whaatuatua, o liua le ola fa le tino le ola o te ina le nganga o faiva venga mana yo la to lima ma o fa malolo ma yo la to watata pe ona ye o Peteru ilan savalinga e malolo o fa tu lai pili ma ola hunga solo mo fa olaina tangata isa wa fi fo le mana o le nganga pa ye lunga ya la to ma o fa pe ona suia yo la to tangata le ngata le lua o la to mo ina le mana le le tangata sa le yese lo tutele ma se malosi a wai wo yai nei e la tau wa fa mai ma ta upu mo mo tu se haluenga fa upo lima a wan papati so lava yoni le vai a oto wa papati so ina oto ile nganga pa ia ile tele ni aso e vai na sfulu aso na uma mai el tal swanga le o tau samingo o le a fol pentecoso fio yesu ile la ai a mai lolo na nganga pa
Le ala wo mai le ngapa ia le wa ia tātou le taimi nei. Le ala fa mai o le mana e fai va venga te tele la. E feso mta upu mo fai bo sfuma le iva ina ia tātou lo le winga sisili ese lava lona mana wa ia tātou o e fa tua e tusa ma le ngā luenga alona mana tele lava. O le ala mana lea. O le mana leo le ngapa ia o lo i tonu ia te i tātou. Fa mai le e feso i tolu al fai upo i lus fulu fa pea ia te io le na te mawhaia o na whaia o mea umalafa. Ai whasi si lava i mea wala au maole atoi e tusa ma le mana o lo i tonu ia i lata. E alanga le tutupu mea o ngā lai kiki ilo whaatanganga o le ngā pa ia tonu ia te oe se inga lue atu i lo lava tangata. O le mana e tutu wai le pule swafa le li o i suke uso e tutu le ei o te moni e pēna ia le Lukas fulufa e po suma le iwa mai whauta o te fuhai a te o tou le pule soli e ngata maka rawa ma le malosi umal fili e le ai lava se mea e le anga i o tou na la tau maua le malosi le whaunga ma le mawhai e whai eile ngā luenga. Tātou te le mawhai ana whai o se mea e au nomo le tātou li o Yesu Kirisi. Le finangalo le li mai le amatanga ina ia whapeona ma futa ina le tangata. Whaataunuina le li o Yesu Kirisi ina o maliu ma whaamaina i tātou. Whai ele tauranga i umai tauranga a fio le langi ai au ina mailo na nganga pa ia. Le atua na whaia me te tele, le atua ma tautia. Au lea wa fio mai o ia, ma wa fio tua mai to tono tangata o le malu o le lii o ia lava na whaia ilo na lava whaatusa. O fio o ia ele nei vai tau. Leo sawa no le ere tu ina to ilo so I formula wala. E a me o le nei o langa ai mai mau ai. Pe a tato le maua le ola wha vau o whalawhala ina mo I tato. A whai leo o mautusa o whilwhilinga o te wha pe atu I a te oe. Nā lo salamoa, li liu ese mai leo langa ma le soi fuanga lo tātou ola. Wha moi le nganga pa ia ma lana ta inga mo I tātou. O lana wha unga ma le mana e wha unga ina I lo tangata. O na tātou wa ia lea, o le si o manga wa suia ma se lalo langi le lei. O le a tātou ola ma tupu I whai alo ma whanau, mo le lumana I a tāiao o a inga matunu. Wha manuia le atua I a te oi. Fa pete le face fifilinga mo muelo so I formula wala au ina no ina ia toi fa tasia ia oi pe na tala noa toi nei ma fa so atu le le fina nga le la tu na lo fa te ta ia upo le nei te talo mai fa pe atu le tu le ielo watua o ulava tangata sal fa tai mo la fa tanga e ala le toto ke riso Yesu te talia oe e avea mo wali mo fa a fio maia te talia lava oile nei tuaso ona o Yesu amen ma amen a mana fail nei te talo sa ili se mafutanga la tu te tonu le upo le atua ma le whaunga ma le mana o le nganga pa ia ai se whapena whaunga ina lo tangata I aso to toi lo so I forma so mata wala ona swafa Yesu amen ma amen